Mersi tou bann kamarad lapres ki prezan, Radio One, Top FM, Télé Plus e People's Press. Mersi Madam Kistnen ki'nn fer zefor vini azordi. Enn gran mersi a Rama Valayden ki pe kontigne le konba. Enn remersiman osi a Sanjeev Teeluckdharry ki ti koumans le konba ansam. Zordi, si nou la, se parski nou pa finn bes lebra. Pou nou, lafer pa ankor fini. Pa ankor ariv enn finalite de lafer. Se pou set rezon ki Misie Valayden finn fer enn let zordi le 4 zin, ki adrese au Directeur de Public Prosecutions. Mo lir premie lalinn. Re Police versus Yogida Sawmynaden. On behalf of the Avengers, we are requesting you to seriously consider appealing against the judgment of the Intermediate Court. Nou pe dir DPP, nou pe fer enn lapel o DPP pou fer enn apel dan sa zizman la. Madam Kistnen finn bien soufer, bann la finn touy so misie, e pandan lanket zidisier, boukou eleman troublan finn sorti. Enn parmi sete lanplwa fiktif. Sanjeev Teeluckdharry ti koumanse par met enn case private prosecution. Le DPP dalor finn desid discontinue proceedings pou ki DPP mem kapav pran lafer an me. Lapoursuit, le biro di DPP pa'nn resi prouv zot case. Me pa ve dir ki nou kapav tir konklizion. Parski si zot Google le mo benefit of doubt, seki mazistra finn donn Yogida Sawmynaden, dernie lalinn, paragraf 114, paz 39. For all the above reasons, the accused is given the benefit of doubt. Akize finn gagn benefis di dout. Ki ve dir benefis di dout? Li bien larz sa. Alor, Avengers li la pou kontigne le konba pou laverite e lazistis, e nou pou kontigne fer nou travay an am e konsians. Mo salie Rama osi, ki yer, enn avoka ki apel Isuri, inn resi sorti lor kosion. Rama devoue li kor e am dan plizier zafer. Sa kantite case ki Rama e Sanjeev pran lor zot zepol, lor zot latet, li preske inposib pou nou rann lapel dan enn fason parfe dan tou case, me nou sey fer nou mie. Lamem ena lafer Kanakia dan lesid, ki Rama regilierman prezan. Ena lafer Monia Rock, ena zafer Dutton dan Pamplemousses, kot CID de Goodlands ti agres de zenn par erer. Tousala ar Avengers. Malgre ki nou deborde avek travay, nou touzour pe met zefor. Nou pe devoue nou kor e am pou ki nou kapav amelior Moris, pou ki li fer bon a viv pou bann zenerasion a venir. Listwar pe get nou, e mo panse sa zizman la, tou bann zelev liniversite, bann lecturer pou bizin analiz sa, parski li enn landmark judgment, nou pou trouv bann rezonnman tre interesan, bann rezonnman ki petet inportan ki nou scrutinize, parski listwar pe pran not de seki pe pase. Dan sa kontex la, mo dir gran bravo a Madam Kistnen ki pe kontigne lager. Dan sa case aster la, sete pa whether Madam Kistnen ena enn bon memwar, pe rapel tou zafer, oubien pa fer okenn kontradiksion. Dan sa case ki nou fek trouve ki ti ena kont Misie Yogida Sawmynaden, sete enn case, eski Madam Kistnen ti pe travay kom constituency clerk? Se sa lakestion prinsipal. Me nou get enn ti kout si biro di DPP kapav consider our request pou fer lapel lor sa zizman la. Mo ena tou respe pou lakour, Me nou swiv le prose legal. E mersi pou zot konpreansion, mo'nn tonbe, mo'nn glise, e mo eskiz mo laparans, e mo sou medikaman, akoz sa mo pa pou long avek zot. Mo les Rama kontigne laparol. Mersi. Mersi nou kamarad Anouk ki malgre li blese, glise, kouma li fek dir, nou pe, linn vini. E mo ena pou prezant eskiz osi kamarad Sanjeev Teeluckdharry ki soufran e pa la lankour se matin. E li ti pou rod fer demars pou vini malgre li malad, me selman sa kapav mal interprete par sertin, parski kouma ou kone, zot pe rod latet sak manm Avengers. Kifer nou a trwa zordi, nou ena trwa zordi parski kan ti lans sa operasion dan lafer Kistnen, kan Madam Kistnen ti vinn get nou, se sa trwa kamarad la ki ti koumans le konba. Donk, nou pou ena enn lot konferans de pres kot pou kouver bann aktivite de Avengers, e li bon pou fer resortir, Avengers ena bann dimoun de tou bor politik, me ki krwar fermeman dan lazistis, dan inparsialite, dan lalit pou laverite, indepandaman de mouvman coloured politik. Donk, mwa mo vinn lor zizman ki finn rande semenn dernie. Sa zizman de 39 paz ki lamazistrat finn rande e ki pou nou, pou mwa, li enn zizman ki napa korek. Ki enn zizman napa korek, parski, pou mwa, se finn ena movez interpretasion de fe. Pou mwa, ena sa zafer ki dir demeanour la, li enn zafer danzere. Si bien ki an Inn, dan le criminal procedure an Inn, zot amann zot criminal procedure pou met enn lartik ki apel lartik 280, dan lekel lartik de 280, zot dir mazistra kan pe not bann demeanour ki kapav ena enn inflians pozitif ou negatif lor enn temwin ki pe depoze, biensir, sou serman, mazistra bizin ekrir li dan so proceedings. Or, nou pena sa kot nou, e enpe fasil pou dir ninport kwa kan il s'agit d'enn temwin, nek met lor demeanour, have you seen the demeanour of a person who is deponing or witness number, whatever, ou mo dir mo pa believe li. E ou bizin imazine ki nou ankor enn lot sistem, nou pa gard enn fim, malgre nou an 2024, e ki bizin ena bann reform, ki gard enn fim in toto de lafer. Setadir ki an kour dapel, sur les faits zordi dan pei, dan lintere lazistis, Lakour Siprem ou enn lakour siperyer kapav get le fim e dir, nou, nou pa trouv nanye lor fim. Nou pa trouv nanye ki ou pe dir la, pa parey seki ou pe dir nou la. An Frans, kan fer lapel, zot kone, se preske enn retrial. Li pa parey kouma isi. Sa zizman de 39 paz la, mo amenn zot enn kout paz 15, si mo memwar bon. Relationship of accused with Mr and Mrs Kistnen. Wi, se bien, mo bien dir paz 15, of accused with Mr and Mrs Kistnen. Mo dir zot, mo dimann sirtou bann observater, bann ki pe lir, get sa ti bout la, ti paragraf la. Li kler e net ki nou pe koz isi de relationship of accused with Mr Kistnen, e non pa with Mrs Kistnen. Enpe lamalgam fasil. Donk, ena boukou de rezon, li long zizman la, wi, me pa tou zizman ki long ki korek. Pa tou zizman ki kourt ki pa korek. Donk, bizin get lanaliz de fe, e ou kone selman lor lefe, Lakour Siprem tre, tre lan pou rant dan resanz ladesizion. Me dan sa kes la, ena de grounds ki bizin regete, de count ki bizin analize, de bann fe ki bizin analize, sa se pou lapel. E kouma mo pou refer zot plis a lalet ki nou'nn avoye le 4 zin, setadir le 4 zin, setadir zordi, e ki yer nou gagn bann kamarad zot asantiman, e nou'nn avoy o biro di DPP. La balle est maintenant dans le camp du bureau du DPP, e Avengers inn dir le biro di DPP, nou kone ki ou ena tou legal acumen pou fer ou lapel. Nou'nn dir osi ki nou kone ki le biro di DPP depleted. Zot bizin kone, zot zournalis, ki le biro di DPP zordi mank 22 avoka, le biro DPP mank non-supporting staff, e sa li delibere sa. Bizin touy le biro di DPP. Or, dan sa case la, nou'nn dir le biro DPP, si bizin nou koudme, nou pa dir ki, kanmem li tipti, si bizin nou koudme, propozision ki bizin, lor ki pwin fer lapel, nou pre pou donn nou koudme at any time of the day or night. Nou pre pou donn nou koudme. Nou konvinki ki ena rezon dapel. Nou konvinki ki bizin ki Lakour Siprem get sa zizman la. Nou konvinki ki lazistis pa'nn fer. Nou konvinki ankor mwin ki laverite. Me laverite, li napa koumans dan kour de zistis, malerezman. Laverite, se koumans pou sers laverite, bann prev ki pou eklat enn dimoun, setadir enn prev pou prouv kes kont enn dimoun, enn prev a desarz, li bizin fer par lapolis. Or, dan lafer Kistnen, lafer Kistnen ki demare avek lasasina de Kistnen, lapolis inn fer tou, tou, pou ki napa trouv laverite. Mo redir bien, lapolis inn fer tou pou touf laverite. Mo dir pli bien, lapolis inn konplote pou ki pena laverite. Donk, nou pa pe koz apepre. Mo donn ou enn lexanp ki zot dir, konbien fwa, e mo donn enn lot papie mintnan ki an mo posesion, mo ena enn lot karne, mo ena lot karne, mo ena lot karne, lor lekritir de Misie Kistnen. Mo ena enn papie la kot li'nn signe, lekritir de Misie Kistnen. Ziska zordi, lapolis pa interese pou gete. E mo fer pa enn ave, mo dir sa, mo pa kone kifer lapres pa met sa. Depi zordi, lapolis pa'nn fer okenn seki nou apel handwriting test lor lekritir Kistnen. E bann parlmanter, malerezman, lamazorite pa metriz lafer Kistnen. Zot tann apepre, mo dimann mwa si pa zot pran lapenn pou lir, pou ekrir bann lartik de fon ki finn ena par Kistnen, ki'nn ekrir, bann dimoun kapav dir mwa enn tipe bias, ki'nn ekrir par Misie Jassoolalan. Depi koumansman. L'Express inn ekrir. Nou kamarad ki, alepok, dan Top FM, inn fer. Me se informasion mo pe donn zot, dir komiser de polis, dir ki mo pe koz manti. Donk, zis pou donn zot enn eleman. Mo donn zot enn deziem eleman ki fer nou dir zot pe kontign pa konn laverite, se eleman Huawei. Nou avoy enn miz an demer le Premie Minis, le menteur. Li fer mwa 50 milion, ankor inpe milion, zame pou vini. Ki nou dir li ladan? Nou dir li, be si ou serye, Premie Minis, dimann Huawei, avek lekel nou ena enn kontra, ki bann lopozision pa dimann lanatir di kontra, pou ki dimann Huawei ki tou bann CCTV footage ki ena, ki an cloud, ki zot garde, ouver li, avoy nou li, be li sanz boukou. Li sanz boukou kan li pe kit laplas a Redwi, li sanz boukou kot Misie Kistnen pase kan li ariv Rose-Hill, li sanz boukou ki betting shop li rantre, li sanz boukou ki sime li fer ant Bazar Rose-Hill, kouma li vinn devan lamazistratir, e li dir nou kot li'nn depoze, ki bann dimoun inn kidnap li. Or personn pa interese avek sa. Or personn pa dir nou bizin dimann sa. Or le Premie Minis pa interese avek sa. Ki le Premie Minis interese? E si zordi ou pe trouv li pe flat, li pre pou dir ou, trouve mo ti bien dir ou soz inosan. Me met li kandida dan nimero 8, mo kamarad. Remet li minis osi, an mem tan, pou bidze li kapav koze ankor, li kapav kokin ankor, so mi adan. Li'nn dir nou, eski tou dimoun inn bliye ki li ti dir lor Sawmynaden, li'nn fer so lanket? Se li ki inn fer tou pou touf lanket dan Kistnen. Mo pe vinn dir sa, mo les madam Kistnen vinn dir kouma depi zordi pankor gagn lapel, depi zordi pankor, pa gagn vizit, depi zordi pankor nanye, me depi o depar, nou zwe lwin, lwin, lwin avek set afer. Donk, pou nou, Kan pena sertenn soz, kan pena, ben, lapolis pa'nn fer sertenn lanket, li normal. E alors ki nou, Avengers, ti dimann les nou fer private prosecution. Les noumem nou fer li. Si ena pou perdi lafas, nou va perdi lafas. Me nou ti pou apel lezot temwin ki le DPP pa'nn apele, le biro di DPP pa'nn apele. Nou ti pou apel bann temwin ki, nou pa pe kas, pe rod, kouma dir, bann zafer lor montagn. Dan lafer de, dan le judicial inquiry, ti demontre klerman ki le constituency clerk de Pravind Jugnauth, limem, a okin moman. Kan nou trouv le telefonn, le nom telefonn la, tou dimoun dir mwa, be ena 10 call. Non, savedir enn dimoun koz ar mwa 10 fwa. Savedir li vinn mo travayer. E ladan set, mo espere lapres inn lir li, set ladan, mem zour. Set ladan, mem zour. Hein? Les nou get enn kout, pangar zot krwar mo pe mislead zot. Zot gagn, zot pou ena zizman la, ena bann zournalis chevrone ki la, zot pou al reget tou. Sa, li pa deryer, ti moman nou get so soz. Li pou? Wi, wi, li pou mwa. Aya. Paz 26, sa. Bann kamarad, les mo montre zot, parski le gran piblik bizin kone. Li bizin pa vinn enn deba avoka. Li bizin pa vinn enn deba, kouma dir, bann ki konpran lalwa, lepep pa bizin kone. Se pou sa ki ziri. Me les mo get li bien, parski ena fwa, ena dimoun pe montre li isi, li refiz gete. Telman li gate ar so minadenn, pou pa dir gate ar pitay, e li trouv le 15 juillet e le 17 juillet. Donk, savedir, lor la, pou vinn dir nou ki ou vinn constituency clerk, be si koumsa, mo finn vinn Premie Minis pei la. Pou ziz koumsa ki pou fer lesoz. Donk, pou nou, kler, bizin ena lapel. Pena zes, bizin fer lapel lor la, nou demann le DPP, se vremem pa nou de fer lapel. Nou, nou sagrin, nou pa'nn reysi. Nou sagrin ki dan judicial inquiry, ki nou pena drwa, dan judicial inquiry, al pli lwin. Nou sagrin ki dan le case, dan sa case la, nou sinpleman enn watching brief ki pena rol, si bien ki mo dir bann kamarad la, pou al fer komik, prefer pa partisip dan ditou. Mo'nn vinn enn fwa, apre mo'nn dir prefer nou pa la. E bann ki'nn swiv, depi premie zour, mem mo pa dir nanye, ti pe fer latak kont mwa. Mo krwar bann kamarad inn bliye, mem mo pa dir nanye, si mo pe asize trankil, pe fer latak kont mwa sa zour la. Mo santi, mo ti resanti ki seki nou ti pou dir, ti pa konte. Li bon mo dir li, mo asim mo responsabilite. Mo asim, mo pa an contempt, mo pe sinpleman reflet seki pe pase. E se pou sa rezon la ki Avengers inn touzour dir nou prefer jury system. Get dan lafer de Trump. Plizier soz. Cohen koz manti sou affidavit li osi. Swadizan. Cohen. Cohen koz manti dan lakour. Cohen koz manti devan House of Representatives. Cohen koz manti dan komite Sena, sou serman, tousala. Me lor lesansiel ant Stormy Daniel, eski inn pran larzan pou fer Stormy Daniel res trankil, vre ou non? Le ziri inn trouv li a linanimite sou tou soz. E isi, kouma dir, nou fer linvers. Linvers. Donk, pou nou, pou mwa, se enn zour tris pou lademokrasi, enn zourne tris pou laliberte, enn zourne tris pou laverite, ki fer nou pe kontigne, nou pou kontign milite. Kamarad Sanji vinn dir avek rezon, se pa, nou pa aret konba la, la. Le konba kontigne. Le konba kontigne e pa fer lamalgam ant case constituency clerk, silvouple, e lasasina de Kistnen. Parski sa, se enn lot, e i paret kouma dir dimoun inn per. Lopozision parlimanter, apre li trouv avoka de misie Yogida Sawmynaden koze, zot pa outre. Enn sel kout, zot flush. Ni Nouvo Demokrat, ni Ramgoolam, ni Bérenger pena enn mo, ni Solel Feminin pena enn mo pou dir Enn madam ki vinn vev, ki bizin lager pou prouve ki se pa swisid, se asasina, ki finn ena lanket zidisier, ki demontre zot bann mobil, ki lapres, L'Express, Top FM, nou gagn Radio Plus, bann kamarad inn fer lanket. Pa vinn dir koumadir Avengers tousel. Laverite bizin triyonfe. E laverite triyonfe, sa enn sel kout nou trouv lapres, nou trouv, par exanp, bann parti ki mo dir res trankil. Mo'nn koz avek Arvin Boolell, mo'nn dir bizin fer enn fron lor la. Enn fron pou laverite lor la. E non pa sey sove, e nek mont dadak kan zafer la pe al bien, ferm labous kan, pli vit, me samem ki fer erer, dizitalizasion. Lerla labous, kan pa pe koz vre, lalang amaye, amare. Koumadir pwason, ena tip, so tip pwason sa. Donk, bann kamarad, seki avek nou pou donn zot lakopi de lalet, nou pou fer lapel kont sa, nou dimann DPP de fer lapel kont sa kes la, malerezman, e nou pou dimann si nou pou sey demann Lakour Siprem kan fer lapel, si kapav ekout nou kouma existe lor nivo Privy Council, kan ena enn intere pou defann. Mo salie, parey kouma mo kamarad Anoup Goodary, Madam Kisten, ki mo'nn telefonn li toutswit, mo'nn dir li gramatin, pa kas latet, gard moral ot, parski dan mo latet, lesoz ti pou al inpe koumsa. Nou pou kontigne, kouma nou dir zot lor lafer lasasina de Kistnen, lapolis pa pe anket ditou. Pa pe anket ditou. Pe koz manti. E sa mansonz la, nou trouv li repete dan lafer Kanakia. Nou pou trouv li dan Moniarak. Nou pou trouv li dan Miss Poche. Nou pou trouv li dan lafer Marcelin Imbert. Loto rouz. Zot tou dir mwa, be ki Marcelin vinn fer? Pa bliye loto rouz. Tou sa kes la, e dan le kes de trading, de State Trading, STC, de la personn sekreter ki finn mor osi, ki ti koz avek Yogi Chokavamen, Tambi, la osi. Donk, nou donn boukou d'informasion o piblik, e sa kes la, mo redir bien, bizin malerezman. Bann dimoun bizin pa pran li pou enn kes. Se enn kes ki demontre ki lamafia, seki Jugnauth ti pe dir lamafia dan nou pei, li bien kone, parski kan ou get ou dan laglas, li trouv mafia. E kan li get li dan mirwar, li dir mafia ena dan nou pei. Selman li pa met okenn komite pou lager ar mafia. Depi zordi, li pa ankor met okenn komite pou lager ar mafia. Donk, nou kapav ale lor kes la. Nou deza donn, mwa, mo donn enn interview a L'Express ki dekortik lafer. Mo kamarad Sanjeev inn donn enn interview dan Hebdo ki dekortik lafer, al tou dan le mem sans. Mo kamarad Shakeel Mohamed ki ti avek nou a Quatre Bornes, inn donn enn interview dan le mem sans. Mo kamarad Roshi Badin inn abonn dan le mem sans. Donk, nou pa pou fer enn repetision de seki inn fini dir, me si se ne ki nou pou alert lopinion piblik lor sa kes la e le silans ki ti otour de lasasina de Kaya, de Kistnen. Nou redir, ena 100 000 fason pou fer sa kes la pou prouve. E ki le Premie Minis pa vinn anbet lepep morisien. Ki le Premie Minis vinn. Ankor enn fwa, mo reiter lor sa issue la, enn fas a fas avek le Premie Minis. Kot li ete, ki se swa Radio Plus, Top FM, ena enn pake radio ankor, mem sa bann radio Tchatwa la osi, pena problem. Nou prezan, parski mwa, mo sir e net ki le Premie Minis kone nou pe koz laverite e bizin fer tou pou anpes nou dir li. Nou ena, kouma zot kone, Avengers, ena boukou, kouma kamarad Anoup inn dir, lor nou pla. E nou ena, kouma zot kone, nou ena kes local government, nou ena kes de, zot tou kone ankor, kart telefonn, Zot tou kone ankor nou ena kes Kanakia. E Kanakia, mo fek montre bann kamarad bann foto ki nou ti tire bien alepok. Nou ena kes Monia Rock, nou ena kes Persan ki dimoun pa tro kone, me pou kone kan rapor sorti. Nou ena kes CID Goodlands, nou ena kes Brown Sequard, nou ena kes la, mama ki'nn perdi so zanfan dan prizon. Kes abonde, se parski le sistem pe pouri pou zot. Pena rezon kifer ena tou sa kantite kes la. Let kontign vini, me malerezman, dimoun panse ki Avengers fer tou. Bann kamarad fatige, ena kamarad fatige. Mwa, mo santi mwa fatige pou fatig bann kamarad. Parski a tou ler, dir bann kamarad travay volonter, pro bono, pro bono. E eski zot kone, kontrerman bann parti politik ki gagn boukou larzan, avek boukou dimoun, ki personn pa vinn kontre, pa vinn donn enn roupi, dir nou fer enn travay korek, anou ed nou an term bann kitsoz. Nou ti rod met enn biro, nou ti fer lapel a sa piblik la, Kapon la, sa piblik la tou inn sove, personn, nou pa dimann larzan, nou. Nou dimann donn nou mwayin pou konbat. Personn. Personn pa donn okenn ed. Me zot tou anvi ki nou asim tout responsabilite, prouv partou, kot ena koripsion, kot ena frod, kot ena krim, kot ena tantativ lasasina. Ankor enn fwa, mo redir zot, mo remersie lapres, mo remersie an partikilie bann kamarad, bann zournalis, e mo remersie an partikilie osi, parmi bann zournalis, li bon ki mo remersie kamarad Jasoodanan, e li bon ki mo dir pou laverite ki Jasoodanan, ki demann a madam Kistnen ki li bizin zwenn bann avoka, e lerla ki nou rantre. Mo bizin remersie osi kamarad Mervyn, se Mervyn ki kontakte mwa live lor radio, e pou dir eski pa mo pou donn enn koudme. Mwa, avek kouma kamarad Teeluckdharry telefonn mwa, li dir mwa li pe vinn dan biro isi, madam Kistnen temwin, mo dir non, mo pe vini, parski pou nou pa et interonpi, e toutswit, mwa, Anup e kamarad Sanjeev, nou'nn al kazern, e sa zour la, madam kone. E donk, vwala, a okenn moman, nou'nn instrimentaliz ou itiliz madam Kistnen, a okenn moman. Me selman nou'nn akote madam Kistnen. Nou'nn akote lafami Kistnen. Nou kone kantite madam Kistnen inn soufer. Nou kone ki bann kes ki bann la inn met bann zafer malprop ki'nn donn lapolis, e lapolis pa'nn fer lanket. Nou'nn akote so garson ki'nn soufer, enn zenn om. Nou'nn akote lamama de madam Kistnen. Nou'nn akote lafami. E donk, nou pa pou arete, nou pou kontigne. E kouma mo dir zot, laverite fini par triyonfe. E kan laverite triyonfe, laverite pou triyonfe e sertin pou bizin al kasiet. Mintnan, mo fer enn apel a bann kamarad ki pe defann le gouvernman, ki pe defann le minis. Pil lor mwa, wi. Pil lor Avengers, wi. Pena problem. Zot anvi pil lor nou? Wi. Zot anvi pil doubleman lor nou? Wi. Zot anvi servi MBC TV kont nou? Wi. Kont mwa, kont Sanjeev, kont, servi tou le sistem, MRA e ot kont nou? Wi. Me de gras, pa al koup pansion madam la. Konbien fwa nou'nn bizin galoupe pou dir zot gagn pansion, koupe, fer ou vinn, kouma dir, ti toutou. De gras, pa pil lor madam la. Kalite lasete, kalite las ou kapav las. Lasete, se bann dimoun ki feb. Bann manm di gouvernman ki pou pran laparol. Si zot rant dan sa ze la, be, eleksion pa lwin, enn kestion de zour. Tou dimoun ti krwar Modi pou gagne, rad mare, nou trouve la. Trouve malgre tou manigans. Isi pa pou koumsa, pou enn rad mare dan inverseman. Parski lafer Kistnen pou lor top, nou pou make sure ki li lor top de lagenda. Donk, mintnan, avek se kelke mo, avek lapromes ki Avengers pou kontigne, avek lapromes ki nou pou kontigne, mo resit, kouma mo kontan site, bann ki konn mwa, sit sa gran propo ki sorti depi Confucius, ki repran o debi di 20e siek par Sun Yat-sen, laviktwar ena boukou papa, ladefet e orfelinn. Me pou nou, mo al pli lwin, mo azout enn bout lor seki ete, me laverite e eternel. Avek se mo, mo pas laparol a Madam Kisten, nou pou terminn lor li, nou pou partaz nou let e nou pou pran bann kestion avek lapres apre sa. Madam Kisten, a vou. Mersi ankor enn fwa, madam. Bon apremidi. E zordi mo'nn vini pou bann konferans. E kouma zot tou kone, semenn dernie ti ena zizman. E pou mwa, mo trouv sa zizman la, li fos, parski zame mo'nn fer sa travay la. E kouma Misie Yogida pe dir, mo'nn travay pou li, e mo pou dir o e for ki zame mo'nn fer sa travay la, e zame mo'nn gagn enn lapey avek li. E kouma li pe dir, mo'nn fer sinema, li dir mwa aret fer mo sinema. E pou mwa, mo bien desi kouma li'nn kapav dir enn koze koumsa, ki mwa, mo pa pe fer sinema, mo pe zis rod lazistis. E pou lepep kone ki mo pa'nn fer sa travay la. E kouma zot tou kone, dan mo landrwa ena boukou bann azan MSM, e zot tou konn mwa. E kifer dan lanket, kifer lakour pa'nn apel sa bann dimoun la, e sirtou seki constituency clerk PM, zot ti kapav dir li vini, parski limem dan lakour Moka, li ti dir li pa konn mwa, e zame li'nn trouv mwa dan enn biro. E pou mwa, kouma inn dir ki sanse swadizan mo'nn al miting, mo'nn organize bann reynion avek mo misie, e sa, tousala li fos. E il est vrai, mo ti pe ale dan bann miting, me pa zis mwa, kouma tou dimoun ale, kouma dan landrwa zot lwe bis, mo osi mo ale, mwa, mo lafami, pa ve dir ki mo travay pou Misie Yogida. E zame mo'nn gagn enn dialog avek li ki, komkwa, swadizan li'nn dir mo misie, mo misie inn dir li swadizan pran mwa pou travay. E zame nou'nn asize, nou'nn koze. E tou seki li'nn dir, tou seki mo'nn dir dan lakour, li vre. E mo bien sagrin sa zizman seki inn tonbe la, me mo bien desi pou sa. E mo remersi tou mo bann avoka, zot inn travay pou mwa e zot pou kontigne travay pou mwa. E mo pou dir ki tou seki mo'nn dir, mo'nn dir avek mo prop parol, ni mo bann avoka pa'nn dir mwa fer sa, dir sa. Me ninport ki problem kan mo ena, mo telefonn Misie Rama Valayden avek so bann lekip, me zot prezan, touletan zot prezan la. E mo remersi zot boukou. E pou mwa, mo bien desi, kouma li pe dir, li pe dir li'nn soufer pandan 3 an. E mwa, mo pou dir, mo'nn pli soufer ki li pandan 3 an, 4 an, mo pe soufer mem. Kouma li pe rantre, so zanfan pe trouv so papa devan li, me mwa, pou mwa, kan mo garson sorti lekol, pena personn pou get li, pou mwa, mo bien sagrin kouma li'nn dir, me mo pou dir, Misie Yogida, tou seki mo'nn dir dan lakour, tou li vre, e zame mo'nn travay pou ou, me ena enn Bondie lao, li pe gete, me zour pou ariv so zour, nou pou gete. Me pou sa, li pa kapav dir mo'nn pran lapey avek li e zame mo'nn travay pou li. E mwa, mo les lepep zize aster. Samem tou, mersi. Mersi, madam, mersi. Se emouvan pou tann parey. Mo espere mintnan, si ena kestion, si nou kapav reponn, nou pou reponn. Ena fwa lapres ena pli bon repons ki nou. Parski nou pa misie konn tou. Nou ni madam konn tou. E donk, si ena kestion, mo pou sey reponn o mie mo posibilite. Bon, Aden, mo pran lexanp. Si enn dimoun, li ase pwisan, li vinn ek lapolis. Mo pe fer referans pou enn kes la, hein. Li pran bann lapolis la, ek so avoka, li amenn dan so lakaz. Li fer so avoka ekrir so deklarasion. Li pran tou so letan. Hein? Lerla li al dan stasion lapolis, 10 minit, li dir, "Wi, nou fatige, nou vinn donn depozision." Kan fer enn bon kantite. Apre, pran sa depozision la, vinn dan lakour de zistis. Eski mazistra, li pa ti bizin poz lakestion? Be sa boug la, mo pran to li dir sa devan mwa. Mo pa'nn kapav poz li okenn kestion, ni lapourswit. Be pena okenn adverse soz pou tire lor la. Kifer sa inn ariv koumsa? Eski inn deza arive ou konn enn ka koumsa inn arive? Ki dimoun inn fer depozision, dan stasion ou pe inport ki kote, apre, li pran sa, li met lakour, sa ki, kouma dir, inn vinn laverite. Eski ou rapel, ena enn ka koumsa inn arive la? Depi 1992, mo, o nivo penal, mo'nn swiv touzour bann afer bien avan sa, e mo ena ase, kouma tou kamarad kone, enn ase bonn memwar. Mo pa swiv zis bann case a Moris, me o nivo internasional. Mo fek fer enn analozi avek lafer de Trump, avek le konseye ki inn depoze, e kouma li'nn depoze bann kiksoz, mo pa'nn trouve. Ou kone kot ou bizin ale pou trouv sa? Ou bizin al lepok Vychinski. Ki ete Vychinski, pou bann dimoun ki pa kone? Vychinski, sete le persekiter, se le prosekiter an sef, mo apel li persekiter, de Staline. Li, li fer tou sa la, li amenn tou dimoun lanket fer parey. Apre zot tou, tou sa bann fondater de la revolision, pran depi Zinoviev, Kamenev, petet enn mo pou al dan soz, me la, lerla fer li. Savedir zot asize, zot kase, zot ranze, zot met lord, zot met bann mo, apre sa, lerla ou gagne. Li kler, nou ti pe denons sa, dayer. Li'nn arive Moris sa, misie Jasoodanan. Li'nn arive la, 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 li ti arive. Pou re-arive ankor. Me li pa posib, li pa posib. Me kouma dimoun, kouma enn pep ki dir li admirab, enn pep pe aksepte ki devan li, lazistis pe viole sa kantite la? Gang rape de lazistis, sa. Me ou dakor ki sa zizman la, li pas vit, e prose la, li pas vit, e bann zournalis mem ki swiv sa, interogatwar kont interogatwar, mem zour, ti fatige, li pase vit, ou dakor ki sa zizman la, ti pou ena enn gran lefe politik avan la, lavey dezeleksyon. Donk, sa zizman la ti krisial. Eski ou panse, eski, kouma ou pe dir, ou si ena bann ka, eski li posib ki se vremem enn konplo pou blansi, ant gime, misie Yogida Sawmynaden, pou permet MSM retir latet? Ou kone, nou ena, lalwa ti sanze apre lafer Hart pou permet on new evidence pou reouver case. Me inikman pou bann afer o nivo zasiz, e pa pou bann lakour ki nou apel intermedier e distrik. Me mwa, Moris, mo pa pe sirpri, mo pe al dan ou laliny, mwa. Mo pa pe sirpri ditou, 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 ditou. E kan pou ena lalis de kandida, ou pou pli pa sirpri. Lerla ou pou dir, be kan mo ti dir sa? Li bon zot gard seki mo pe dir, parski koumsa, apre, pa vinn dir mwa, be zame ou'nn dir sa, nou pa kone kan ou ti dir sa, nou pa ti okouran ki ou ti dir sa. Boukou zafer pe deroule. Boukou zafer pe deroule dan nou pei avek nou konplisite. Kan mo dir nou, mo santi mo osi koupab parski petet nou pa fer ase, petet nou pa ase fer pou dir lopinion piblik. La kouma ou pou kapav, la kouma bidze le vandredi, se pou sa ki nou bizin fer konferans, bidze vini vandredi, e kalamindas partou, diabetik ogmante, e apre sa, lezot dimoun pou koz swa bidze, apre, zot tou pou koumans koz Koup Derop, kouma Koup Derop fini, nou tou pou koz Olinpik. Me Morisien, sa famous fraz, donn zot sirk. Me korek sa. Me ena enn pake kloun dan nou pei. Pake kloun. Kan mo gete ena dimoun, fransman, fransman, ena dimoun, ena fwa. Mwa ki dir mo inspire par Mahatma Gandhi, ena fwa vremem mo anvi tap zot kalot. Ena dimoun, ler ou tann zot koze, pe koze, kouma pe koze, ena dimoun zot krwar vremem seki zot pe dir. Pena sime zot krwar dan seki zot pe dir. Zot tou kone seki nou, nou pe dir vre e seki lot kote pe dir mansonz. E pourtan, zot patoz dan mansonz. Yogida Sawmynaden sit Mahatma Gandhi. Li dir, kom Mahatma Gandhi, mo pe parl de li. Ki ou panse la? Mahatma, erezman, li'nn brile. Ki bann zonn donb ki ou finn trouve dan lanket? Mwa, zonn donb, mo koumans depi koumansman mem. Pena lanket. Si nou dir zonn donb dan lanket, savedir et egal finn ena enn lanket. Isi pa finn ena enn lanket. Depi o depar, ena dimoun ki travay ar Yogida Sawmynaden, so papa anketer. Ou pe demann biro DPP, zot pe demann biro DPP pou fer lapel. Lor ki bann pwin posibleman? Non, ena plizier pwin. Nou'nn dir ladan si ki nou pa pou, kouma dir, met an kestion le legal acumen du bureau du DPP par donn bann rezon. Me selman nou dir ki nou pre a asize pou donn bann rezon. Nou pa le li vinn dan le deba piblik lor sa bann pwin la, pou ki pena demin pe ziz lor le bienfe. Parski lor bann pwin, se lakour dapel ki pou bizin ekoute si bann la fer lapel. Me si pena, si pa ariv nanye, nou, nou pou dir lor ki grounds ti kapav, nou pou rann piblik nou bann grounds ki nou panse ti kapav ale. E mem lansien DPP isi, mo osi kapav donn so input dan seki ena. Parski nou pe kontign tap laport boukou dimoun pou vinn zwenn nou lor sa rezon dapel la. E ki zot plan B si DPP desid pa fer apel? Le plan B lor sa kestion la, se le piblik. Kontign demontre ki dan le piblik, se pa enn zizman ki enn finalite an limem, me apre pou bizin lakomision danket, vre komision danket lor sa bann kes la. Mo espere ki tou lopozision parlimanter, extra-parlimanter, ekout mo propozision o non d'Avengers pou ki ena komision danket lor sa zafer la apre. Pou bizin ena, parski gouvernman la pou ale sa, hein, sot kot sote, ena pa tom dan okenn, kanmem ki bidze fer, sot kot sote, pil kot pile, sa gouvernman la pou ale. La, an se moman, piblik konfronte a de version. Kouma nou arive konsilie, d'un kote, lavoka de Soopramanien, enn zizman tre sever kont Balakrishnan, li repran bann fraz. Tre vit, mo trouv li ena bonn memwar. Voilà, donk, ouais. Li repran bann fraz kot met an dout kredibilite, mansonz, et cetera, d'un kote. E de lot kote, kote Balakrishnan, ki dir ki li pa koz manti, li pa koz manti, seki li dir vre, et cetera. Ouais, mo donn ou enn zafer sinp. Toultan nou dir ki enn kes dan lakour, se pa enn exersis de memwar. Li pa enn exersis de memwar. Deziem, nou bizin met lefe dan so kontex. Mo fer enn analozi pou tou dimoun kapav konpran mwa. Ki dimoun dan Moris, si inn gagn lanterman kot li, li kapav dir ki dimoun inn vini, ki dimoun pa inn vini? Ek sa inn vinn avan, ek sa inn vinn apre? Mo met o defi. Sof si dan lanterman la, ti ena zis trwa dimoun. Sinon, li pa pou kone kiler, kan, kouma. E kan dimoun la pe rakonte, li pe fer genuinely, li pe dir sa inn deroul koumsa. Genuinely, e parski pa'nn finn ena okenn, okontrer, tou a loner de Madam Kistnen e a loner de Avengers. Parski ena dimoun dir, "Pa ti kapav dres sa." Mo dir, "Ki drese? Ki nou, Yogida Sawmynaden, nou al drese, nou?" Seki madam la pe al dir, samem. Nou pe al o non de laverite. Laverite, se ki kouma li ete, ena fwa li paret pa enn laliny, laverite pa enn laliny drwat, sa. Ki problem ladan? Se problem kan inn ariv enn zafer, ki inn ariv avan, ki inn ariv apre. Me le fon, eski ou ti pe travay, madam, pou Mister Yogida Sawmynaden? Eski ou misie inn dir li pe pran lapey pou ou, pou Yogida Sawmynaden? Eski ti enn anplwa fiktif zis pou donn ou enn larzan, mem ou pa travay, pena problem sa, mo donn zot enn pitay? Eski misie Kistnen ti pe fer travay, sa mem lepok, swadizan sek la, ti pe travay pou mamout e sa bann sek la ki'nn gagne bizin pey misie Kistnen? Donk, zone d'ombre, si ou dir mwa, mo fek dir ou enn pli bel zone d'ombre ki zot pa'nn fer, seki nou apel bann tes grafik, grafolozi, bann tes de handwriting. Enn zone d'ombre kler e net. Deziem zone d'ombre dan lanket, nou bizin imazine ena de lanket. Ena lanket A, lanket asasina. Lanket B ki nou ena, nou ena lanket seki konsern tou bann tender ki'nn arive pandan le Covid e avan le Covid. C, nou ena constituency clerk. D, nou ena kes ki'nn eklat, rod eklat tout la repitasion de Madam Kistnen ki finn koumanse bien avan ki ena meeting Avengers. E, nou ena seki inn arive, represion finn arive otour tou bann temwin pou pa vinn de lavan. F, konplisite de lapolis, lapolis inn gagn lord, inn gagn direktiv pou napa fer lanket. G, nou gagn MCIT ki'nn dormi lor kes la e inn al get temwin lakaz, pa enn temwin, plizier temwin inn al lakaz, inn al get bann dimoun ki ti ena terin, e inn al get bann taper notwar, taper notwar ki zot nom inn site, inn al get zot kot zot pou pran lanket kot zot e pou aranz lanket, si mo ale mem, mo kapav al A ziska Z lor sa zafer la. Wi, ena ki, non, Keystone Papers, enn lot parti ankor, se pou sa taler la, mo montre ou enn karne. Se enn lot karne sa, mo ena plizier. Mo dir MCIT ou lapolis pa neseser vinn kot mwa tanto, parski pa pou gagn li kot mwa. Mo donn ou enn paz la. Mo donn ou bann larzan la. Mo donn ou mintnan bann plan de konstriksion par lame kare kare, lame Kistnen. Mo donn ou sa, enn lot kopi sek ki nou ena ki ekrir. Mo donn ou mintnan, ena le plan, kouma pou dir bann plan, mo ena li ladan, sa bann plan fran ki'nn ranze, kot inn ranze. Madam Kistnen kone depi kan mo ena li. Li inn donn mwa, par konfians, mo'nn gard tou. E kifer mo pe retir li mintnan, mo pe retir li parski ena kamarad dir mwa, be kifer to pa ti al fer kouma lezot, al donn enn, mo al donn lanket, be mwa sa, mwa mari komik, al donn lanket lapolis CID. La pou sezi li, oh. Me wi, fini tir li dan mo lame, apre inn dir inn perdi. Eski lepep morisien pe konpran ki nou depans par miliar lor Safe City kamera? E yer mem Kanakiya pena kamera, pena zimaz, e dimoun la, korek sa. Non, korek sa. Eski enn koinsidans ki isi nou ena Somila, de lot kote nou ena enn minis de finans devan so laport? Eski enn koinsidans ki par isi pa'nn trouv okenn zimaz, deplas inn trouv zimaz, e lot kote trouv silouet? Me pep morisien, me kan pou leve? Ou touzour totok, potok, sanz totok, met potok, apre pa gagn okenn laverite. Lor non lafer de Kistnen, mo dimann enn raliman de tou dimoun. Lextra parlimanter sirtou. Parski pa pou konn laverite, sinon ou kone ki legacy mo pe kit, mem avek Anup e lezot pli zenn avoka, ki legacy. Tou kamarad kapav zour mwa, mazistratir kapav zour mwa, Lakour Siprem kapav zour mwa. Mo pe asim mo responsabilite, mo ena enn konsians, mo asim mo responsabilite. Bann ki zot konsians avann, ki pa kapav res dan lasam avek zot konsians, zot, zot ena pou reponn. Ou krwar Sominaden la, li pe ekoute, li gagn traka la, mwa pa gagn okenn traka, mwa. Li rod atak mwa, kes demin, kes mete lor mwa. Zot met enn kes lor mwa, pep la bien, loder souf pe soufle dan pei la. Pa vinn rod bann anuiman ki pena. Donk, savedir, si DPP pa fer apel, Avengers mem ki pou mobiliz lopinion piblik? Se lopinion piblik. Lopinion piblik e lopinion, setadir par ricochet, lopinion de toutes les organisations. Mo fer enn apel mintnan a toutes les organisations femmes de ce pays. Kan zot trouv tretman ki madam Kistnen gagne, zot res trankil? Eski zot rant dan bann ekwasion politik partizan a lavey de zeleksion? Eski zot pena la moral, le drwa, le devwar moral, pardon, pou fer de sort ki defann la dignité d'une femme qui a été bafouée, qui a été torpillée, qui a été violée, ki kontign et viole, ki kontign et torpiye, ki pe kontigne? Se pou sa ki demann zot mem, parski zot mem inn fer lanket. Kan nou pe dir ki, seki nou pe dir, ena pre a dir ki, kouma dir, sa bann zafer la, mo'nn al kit sa laba, sa loto rouz la, mark rouz la, nou'nn kit sa laba, mo'nn al kit sa laba. Legan kot nou'nn gagne, nou'nn al kit sa laba. Sa telefonn kot inn gagn enn, sa telefonn ki'nn gagne an morso e ki ena enn lanprint lor la, ena enn ADN lor la. Se, ankor enn fwa, e ou kone ki ti fer? Dimann ADN tou bann dan mo alantour. Zot pli interese, kouma dir, kouma pou prouv sa lor nou. Mo'nn montre ou telefonn la, mo'nn montre ou enn lot zafer mo bizin montre ou la. Get sa, nou gagn sa an bout plizier plas. Vit sur le téléphone de Kistnen. Ala bann ti fib ki ti gagne rouz. E eski ou kone ki loto lapen, sak lapintir ek bann lanprint? E nou ti dimann gouvernman avoy sa Sid Afrik, e ou kone ki kalite coloring ki loto? Eski ou kone ki nou demann, madmwazel demann zandom, eski ou kone ki bann labank ki dan le milieu de la Louise, zot telefonn, zot, pardon, zot CCTV footage ti ankor vivan, e nou ti dir lapolis al pran, lapolis pa finn al pran? Donk nou kapav ale mem, parski si nou al deryer enn kote, si nou galoup deryer constituency clerk, ki li enn apandis du case principal, be nou pou donn bann la, kouma nou pou zwe lor azanda de Pravind Jugnauth e tou bann AI ki pe ed li. Me la soz e pli gran. Eski mo ti al laba tousel? Eski ena dimoun? Se tou enn lekip ki inn al laba ler trouv li. Eski mo ti inform, mwa, ler mo'nn gagn bann evidans la, ki nou'nn gagne, ki nou'nn remet an kour, eski nou ti inform le MCIT? Larepons e wi. Eski bann la ti anvi vini? Larepons e non. Eski nou ti inform mazistra Jugurnath? Larepons e wi. Eski nou'nn al, apre nou'nn al montre kot nou'nn gagne? Larepons e wi. Eski nou'nn montre sak legan? Les montre zot enn sak legan ki bann dimoun la inn mete. Eski ti difisil pou gagne sa sak legan la? Sa legan la, pardon. E ou kone, kan enn legan inn aste, konbien legan vande par zour dan bann, kouma sa, bann supermarket, tousa, dan bann soz? Bien tigit. Pa difisil pou kone. Taler la, bann kamarad, bann zenn ki ti vini, anou ki ti prezan, ki pe dimann mwa lor Kanakia, vinn poz kek kestion. Lerla mo'nn tir bann foto, mo montre zot ki bann foto ki nou'nn tire kot La Falaise. La Falaise. Lerla mo'nn montre zot bann foto ki laba. E apre nou donn lapres, parski si donn tou. Me sa, mo pa ne de la dernier pli pou donn tou enn sel kou. Hein? Mo krwar zot pou dakor avek mwa, zot osi kom zournalis, parski mem zafer sa, kan zournalis d'investigasion, avoka d'investigasion, mem afer. Mem afer. Nou atann nou ki kamarad San, anou ti pe dir mwa taler la, e nou pe atann nou a bann persekision pli grav dan bann zour avenir. Nou atann nou. Si pena dot kestion, mo pou remersi zot. Mo'nn gagn enn tipe letan pou fer enn ti dolo avek enn ti gato ki nou'nn kwi, e mo dir zot pas dan lot lasam, zot kapav partaz li avan zot ale, parski pa kone ek sa gouvernman la, kapav demin mo rantre demin, mo pa gagn sans partaz enn zafer avek zot. Mersi, à la prochaine fois, si Dieu le veut. Mersi à l'île Maurice, merci à la République. Mersi.